Tũisonga na mbee, mwaka wa 2024, myaka ĩlĩ kuma silikalĩ ya Kenya Kwanza yalika ũtongoinĩ, ũendee ũsumbĩkwa nĩ ũteti na ateti nthĩnĩ wa ũlei na silikalĩ nĩmambĩĩie kwĩvanga kũkony'a savalĩ yũkĩte ya State House 2027. Kwa ngalĩko yake, President William Ruto nĩwĩkwatĩtye ũtw'ĩĩkwa nĩ mũtongoi wa ODM Raila Odinga na kyama kyake kya ODM ĩvindanĩ yĩĩ mũĩkĩĩo kũkony'a ũthũkũmi wa mũnini wa President Rigathi Gachagua silikalĩnĩ ũendee na kũvinya vyũ. Nĩ kumana na mawalyũku aa ala meteletye kũmũkuthwa ovisinĩ Gachagua, vala yu amwe ma ateti nthĩnĩ wa ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka mambĩĩie kwĩvaasya ĩlembeta ya kĩĩmanĩ mbee wa ũteti wa 2027 kwĩkinyĩa. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nake Benjamin Mwaka. Ĩla yambĩĩie o ta ndũũ ya kĩũthũkũmi mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa President William Ruto kũvĩtũkĩthya mũtongoi wa ODM Raila Odinga kwĩkony'a na ũteti wa yalata ya Africa AU, yu wĩsie kũtw'ĩka ndũũ ya kĩũteti. Ĩtuvi ya mbee ya ndũũ ĩĩ yaĩ ODM kũkwata myanya mbee wa ĩna ya maminista silikalĩnĩ ĩmbya ya broad-based na kũtũngĩĩa ũtonyekanu wa ngwatanĩo ya Raila na Ruto ũtetinĩ ũkĩte wa ũsumbĩ, o ta ũndũ maũndũ mailyĩ ĩvindanĩ ũteti wa mwaka wa 2007. Kwanza mimi niko na kesi kubwa na nyinyi watu wa Kondele hapa. Haki ya Mungu, nyinyi mmenitesa sana. Nyinyi watu wa Kondele nyinyi. Sikizeni. Mkiendelea kunitesa, nitawashtaki kwa Baba. Na mkizidi, nitawashtaki kwa Mungu. Unajua Raila akisema left ni nini? Akisema right ni nini? Nitashikilia tu hii mambo ya upinzani kwa hii mwaka tatu inakuja. Baada ya mwaka tatu hii mnaweza tafuta mtu ya kuachia. Ũnyanya ũũ kwa ngalĩko nene ũyete ũkũnwa kwa mũnini wa President Rigathi Gachagua. Ĩndĩ vayaĩ na ũndũ ũngĩ ate o kwĩtĩkĩla makinya aa meũ. Rais wa nne Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia baba ni mtu mzuri, tukabishana na yeye. Huyu rais wetu amekuja amesema baba ni mtu mzuri. Sasa marais wawili wakisema baba ni mzuri, mimi naweza kupinga? Naweza kupinga? Hata mimi nasema baba ako sawa. Na kwa ĩvinda Gachagua ethĩĩtwe ethukĩĩsye muutĩa ũũ, na ĩvinda nĩyĩsie kũvika avingũka ngoo. Kwĩanana na mũnini wa President, nĩ kana o ta ũndũ President Ruto ũnamanthie ũnyanya mweũ, o nake nĩwaĩle kwĩtĩkĩlw'a akakwatany'a andũ make me ĩlembeta ya kĩĩmanĩ na aimantha ngwatanĩo na anyanya eũ, ũneenany'a ũla ũthoketw'e nĩ ateti kĩvathũkany'o mevo ma ũlei. Na vile unasema bwana Natembeya, mimi niko hapo. You cannot unite the country when communities are divided. Na mimi na I speak the language that you speak, kwamba we cannot have a united Kenya, nchi ambayo iko na umoja, kama jamii zetu zenyewe hazina umoja. If they try to impeach Gachagua, Azimio yote itakataa. The Kamba and our people are the same. Sijui ni wapi tulipitania. Tutatafutana pole pole. Na ndũũ ya kĩũteti ya Raila na Ruto yu nĩmeisye mĩĩ ya kũtata kũmũsukuma nza wa silikalĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kwĩsĩla mũtalatala ĩmbya wa kũmũvutanga ovisinĩ. Ndongoi sya ũlei syĩ kũya Nyeri kyumwanĩ kĩĩ nĩsyathanie kũũngama na Gachagua oyu na ona mbee wa kĩkũngũ kyũkĩte kya ũteti na kũtangaasa ngwatanĩo ndũmu ya kĩũteti. Nataka niambie watu wa mlima, Your Excellency, mlima huu una marafiki. Mlima huu una marafiki. Mkiona huyu Kalonzo hapa, huyu alikuwa rafiki wa Kibaki, muhula wa pili alikuwa makamu wa Kibaki, na ni rafiki wa huu mlima. Mkiona Wamalwa hapa, mnajua Wamalwa alikuwa naibu wa Kibaki muhula wa kwanza. Mjue ya kwamba mna marafiki. If the day comes and this mountain calls upon us, we will stand with you. You will not walk alone. But when the moment comes, aliyekuwa makamu wa rais, mzee amelala, Mwai Kibaki will always be there for the people of Nyeri. Tutakuwa nanyi. Former Vice President, the people of the mountain are very good people. They are very trusting. And they are very kind. And they are very loving. They return love with love. They return kindness with kindness. They are very forgiving, but they don't forget. These people were there. They are there today. They will be there tomorrow. Na ĩvindanĩ yĩĩ yonthe, kambi ya mũnini wa president ĩendee kũlũmĩlĩĩlya vata wa ũteti wa ngwatanĩo imbya sya kĩũteti. President Ruto vamwe na mũtongoi wa ODM Raila Odinga me o nthĩ sya nza kũya Amerika. Ateo asikalĩ moo vaa mũsyĩ nĩmaendee kũmũkũna Gachagua ĩvinda kauta na kũmwilĩĩla Gachagua masyĩtwa ma mũkavila, na o na kũtw'a sila nĩmeũmwĩnũkya mũsyĩ kyumwanĩ kĩĩ twakwata maiweta mayĩmwĩtĩkĩlya aendee kũaany'a nthĩ mĩsinginĩ ya ngwatanĩo sya kĩmbaĩ. Official Secrets Act, kwenda soma. Wewe ulibeba Biblia, ukadanganya Mungu, "Ewe Mwenyezi Mungu, nisaidie to run the government." And then you start contradicting the government policies, and yet you sit in the cabinet. You sit in the National Security Committee, and you create a departure. You should be arrested. Na bado, bado, bado. Shenzi sana. Ii syonthe siendee myaka ĩlĩ kuma silikalĩ ya oyu yalika ũtongoinĩ na kũkĩlya ĩkũlyo ĩnene ya atĩĩ, w'o ũũ no ĩthĩwa now'o mwaka wa ngwatanĩo sya kĩũteti mawĩyũmbanĩsyonĩ manene ma kula inene syũkĩte sya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027? Si mlichagua Rais William Ruto na mimi? Tikiti moja. Si nilimwambia mchague William Ruto? Si mlimchagua pamoja na mimi? Kama singekuwa hapo, mungemchagua? Mungemchagua? Na hapa kikwetu wanasema, ukitaka ng'ombe, hapa ile kamba inaifunga, kama unataka mlima, upende mtoto wao pia. Si iko namna hiyo? Huwezi sema ati unataka watu ya mlima na hutaki kiongozi wao. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka.